Engka tau matu ko suri monri masessa. Sempajang sunna mi banna jama. Iya mi ko malleppa i tauwe nengka. Iyanatu tau matu masessa. Apa engka pattempele'na, dega wedding natempele. Peringatan Isra dan Mi'raj engkai mancaji siddi peristiwa yang tidak pernah dialami oleh manusia selain Rasulullah. Akan tetapi, narekko melo ikaji secara hakikat, ternyata peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak terbatas hanya kepada Rasul. Nasaba Al-Quran mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Bukan mengatakan, "Subhanalladzi asra bi rasulin." Tidak juga mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Hamba. Sebenarnya tidak salah dan itu bisa benar kalau dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin" atau bi rasulin. Tapi kenapa tidak menggunakan bi Muhammadin dan bi rasulin? Tapi dia menggunakan kalimat bi abdihi, hambanya. Berarti weddingnge napallala Puang Allah Ta'ala atanna. Bukan hanya rasul, tapi manusia biasa yang menjadi hamba itu bisa. Terbukti tau panrita wallie banyak yang melakukan perjalanan lintas waktu dan bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. De' to mabela mala contoh, alena gurutta Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, diceritakan santrinya bahwa dia bisa berkhutbah di dua tempat karena ditemukan dalam satu waktu. Hanya santrinya yang ketemu kemudian mappasilolongeng, nassabari nissengngi makkada dua nonroi makkatobba nabi, makkatobba gurutta dalam satu waktu Jumat. Itu bisa. Sekarang terbukti kita bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. Tacoba ni gare mappidio call lao Mekkah, mappidio call ke Jakarta, kita bisa berada di situ dilihat dan sekaligus bicara, tapi kita berada di Soppeng. Itu baru menggunakan lensa HP yang tidak ada kabel. Tapi kenapa bisa ada? Karena dia menggunakan satu cahaya yang dipakai dalam ilmu pengetahuan. Tapi Al-Quran mappunnai 360 cahaya. Nappai eppa cahaya naruntu tauwe, bahkan lima cahaya ditemukan sekarang. Padahal cahayana Korangnge 360. Bahkan ada yang mengatakan 70 cahaya yang dimiliki Al-Quran. Jadi ero tau panritae narekko berada di dua tempat dalam satu waktu, itu bisa. Suaranya bisa sampai ke mana? Karena azat atas izin Allah. Kemudian, peristiwa Isra Mi'raj, iya ko meloi kita bahas, aganna ibahas sitongenna, yang paling banyak dibahas ulama adalah tentang salat. Makanya ada tema semangat Isra Mi'raj menuntun insan mandiri untuk beribadah dengan khusyuk. Jadi melo iyala iya peringatan Isra Mi'raj sebagai jalan magguruki ilmu paddissengeng, sarekkoammengngi naweddingngi mancaji tau yang bisa khusyuk dalam salat. Yang kedua, menjadikan manusia yang beriman, beradab, dan bertakwa. Ini tellu aga-aga marejjing-rejjing. Jadi marejjing-rejjing ko meloki mancaji beriman, beradab, dan bertakwa. Tiga-tiganya. Tapi mudah-mudahan bisa. Saya sedapat mungkin karena panitia banyak sekali yang dia inginkan. Meloti beribadah khusyuk, meloti mancaji beriman, meloti beradab, meloti bertakwa. Nah, waktu yang saya gunakan tidak lama karena saya harus ke Makassar malam ini untuk berangkat ke Kalimantan. Jadi saya mohon maaf tidak terlalu lama. Tadi dibisik Pak Ustaz bisa ceramah 2 jam. Saya mengatakan sampai 3 jam saya bisa, tapi jangan menyiksa orang karena agama. Itu ndak boleh. Ya. Begini, iyaro yasengnge sempajang khusyuk. Kegana yaseng khusyuk? Iyaro yasengnge khusyuk maddupa-dupang. Engka yaseng khusyuk am, khusyukna ammengnge, orang biasa. Pekko yaseng, iya ko lesse iparingngerangnge ipattuju si pemeng. Iya ko lesse iparewa i pemeng. Allau lisuanna lesse maringngerang, lesse maringngerang, termasuk khusyuk. Tapahanni? Yako Allahu Akbar. Wah. Sisanna pura bismillahirrahmanirrahim, taro sandalakku, sandalak baru apa menara kok. Kena begitu. Alhamdulillah rabbil alamin, tak goncing alomo garo motoroku, arrahmanirrahim, Allah angkani apa le. Kadang muncul itu. Iya ko lesse iparingngerata, tausahakangngi taparewai. Maka yang paling mudah mengembalikan ingatan kepada Allah adalah memahami atau mengetahui aga ibaca. Ibaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala maraja paccarina nennia maraja pakkamase. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanirrahim. Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu. Idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in. Idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. E Puang, tajallolokanga laleng malempu na iya masagenae. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce nennia tau mucacce. Amin, tatarimai Puang. Iya ku ipahangi bettuangenna, weddingi pattuju paringngerangnge. Tapi iya ko deni pahang, oh, marejjing-rejjing. Makanya 90% orang yang sholat tahu semua bacaan. Tapi dari 90% makkeda gurutta, paling matanre 30% tau missengi bettuangenna nabaca. Jaji tacobai gare magguru iyaro. Iya ko iyaro doa iftitah tapake Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, tasappai bettuangenna ro titai. Iya ko Allahumma ba'id baini tapake silahkan. Apa 10 apa tu doa iftitah. Siaga tapala? Hah? Siddi ni. Alhamdulillah, daripada de gaga. Nah, iya. Iyanatu kongka natapala ciddi, kega tapala? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian inni wajjahtu, ada ulama mengatakan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila itu satu doa iftitah. Kemudian inni wajjahtu wajhiya lilladzi itu juga satu doa iftitah. Sehingga kadang ada orang yang hanya membaca sampai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini sebenarnya bukan langsung dari Nabi. Dena polokko Nabitta langsung. Mattangammi massempajang Nabitta, nangka tau terlambat. Langsung katabbere, sahabatna mo Nabitta. Langsung nabaca Allahu Akbar. Baru dia baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Setelah salam, Nabi bertanya, "Manil qail?" Niga iyaronna pauwi iyaro? Lama kemudian dia mengatakan, "Saya Rasulullah." Tasselettoi nasaba de nengka nipagguru tappa nabacai. Makkedai Nabitta, "Demi Allah, saya melihat apa yang kau baca itu malaikat berlomba mencatat, dan itulah yang menyebabkan salatmu bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya sejak saat itu Khalifah Umar dan Abu Bakar tidak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabira. Makanya, iya ko massempajangi, nagangkami iyaro tabaca, de tasempa baca inni wajjahtu na baca Fatihah imangnge, cukup sampai di situ. Tapahani? Iya. Siaga niatu tata massempajang. Iya. Itu yang paling pendek. Ya benar tabaca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian iya tu okko sempajangnge, Pak Bu, sitongenna wajibna ko baca liman rupami. Nomor siddi Allahu Akbar, takbiratul ihram. Yang kedua Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima salam ke kanan. Iyamitu wajib baca. Jadi Allahu Akbar, kemudian doa iftitah sunnah. Fatihah wajib, bacaan surah sesudah Fatihah sunnah. Ruku wajib, bacaannya sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaannya sunnah. Suju'e wajib, bacaannya sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Sujud yang kedua wajib, bacaannya sunnah. Tahiyat awal sunnah. Iya ko engka imang de' nattahiyat pammulang karena lupa, kemudian langsung berdiri mengambil rakaat ketiga, tidak usah ditegur kalau dia duduk, nanti terakhir baru dia sujud sahwi. Karena kedudukan tahiyat awal hanya sunnah. Tapahani? Nah, ini nih penting. Kecuali sempajang subuh. Karena langsung tahiyat akhir. Nah, itu. Makanya, iyaro sempajangnge, Pak, ko engka tau makkeda de' wassempajang, Ustaz, nasaba de' wapalai bacana, ina tau kunru tongeng iyatu. Kega de' tapalai? Allahu Akbar. Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyamiro wajib. Roko'e subhana rabbiyal azim wa bihamdi, de' tapalai, aja natabacai. Roko bawanni, nasaba roko'e wajib, bacaanna sunnah. Gampanna sempajangnge. Tokko pole roko'e, sami Allahu liman hamidah. Aga naseng makmungnge, Rabbana lakal hamd. De' nawedding makkeda makmungnge, sami Allahu liman hamidah. Imangnge mi makkeda sami Allahu liman hamidah, sibawa tau massempajang cediddie. Tapi iya ko mancaji makmungngi, aja takkeda sami Allahu liman hamidah. Akkadaki Rabbana lakal hamd. Bacana, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Yang kedua, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsira mubarakan thayyiba." Kega tapala? Ciddimi. Oh, idi mani bawang. Iya. Sujud, subhana rabbiyal a'la. Iya ko degaga tissa tabaca, sujud bawanni, taringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pekki yaseng maringerrang. Yasengnge maringerrang, narekko de' nato maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Makkedai pattarekae, engkai na de', de' inengka. Makkedai, iya mato engka, iya mato de'. Kega yaseng? Makkeda iya ko de' muaringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iya ko muingerrangi Puangnge, de' namungkin mingerrang sewwa-sewwae. Tapi iya ko muingerrangi sewwa-sewwae, tedde paringerrammu lao ri Puangnge. Tacobani gare tesi. Iya ko tingerrangi Puangnge, tedde tu paringerrang leatta. Tapi iya ko tingerrangi laingnge, de' namungkin mubba paringerratta lao ri Puangnge. Iyanatu maknana, iya ko maringerrakko, de' mumaringerrang. Iya ko de' mumaringerrang, maringerranno. Tapahani maksudna? Nappattarekakeng te biasa. Makkeda engkai na de', de' inengka. Bettuangenna iya ko engkai Puangnge, de' i lino. Iya ko engkai lino, de' i Puangnge. Nasaba iya ko muingerrangi Puammu, degaga sewwa-sewwa wedding tamaiwi paringerrammu. Tapi iya ko muingerrangi linomu, de' namungkin tama paringerrangnge lao ri Puangnge. Itu dua hal yang tidak bisa menyatu. Iyanatu nakkeda tau panritae, okko lagi paringerrangnge de' nulle massiddi Puangnge siba lino. Tacobani gare tesi, tapi degaga tau mulle maringerrangnge matteru. Iya ko engka tau makkeda, "Okki massempajang de' nengka nalesse paringerrakku," iya ko tau marenna mateppe'ka, iya ko tau mainga de' mateppe. Iya. De' mungkin. Kenapa? Nasaba makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri." De' nakkeda, "Aqimis sholata li askura." Beda. Iya ko makkedai li zikri, berbolak-balik mengingat. Iya ko makkedai li askura, mengingat selamanya. Jadi makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri," tettongengngi sempajangnge untuk berbolak-balik mengingat kepada Allah. Nah, lesse-lesse memang tu paringerrangnge. Makanya engka yaseng sempajang sunna pattempele. Iya ko de' nasukku iyaro, ya tempelekengngi sempajang sunnae. Tapi engka tau matu ko suri monri masessa. Sempajang sunna mi banna jama. Iyami ko malleppe'i tauwe nengka. Iyanatu tau matu masessa. Apa engka pattempele'na, de'ga wedding natempele. Manrasa matu iyatu. De to gaga tau okko malleppa pita nengka. Makanya gurutta Profesor Doktor Hamka aga naseng, iya ko meko mita selleng, iya ko malleppa i tauwe. Tapi iya ko meko mita tau mateppe, iya ko subui. Iya. Jadi iya ko meki runtu yasengnge selleng, lao bani malleppa, engka mana sipulung okko tu. Namo de napuasa engka to tu danriolo. Maka raja katabbere'na, "Allahu Akbar," padahal de kada puasa. Iya. Akko memang, kemana sellengnge. Tapi iya ko tau mateppe, iya ko massempajang subuh te tasappai. Nah, makanya ko engka anak dara memang lakkai, paressa-ressa iyaro kaloloe passempajang subuh e. Nah. Magai, narekko Puang Allah Ta'ala laginna de naccori parentana, maladda pako bainena. Makanya cari-cari yang ahli-ahli ibadah. Iya ko mappassempajang moi, namo de iyatu yasengnge tau, Pak, de gaga sukku. Baine lakkai de gaga sukku, makkunrai de gaga sempurna, laki-laki juga demikian. Makanya makkedami, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Iyatu aroanewe lakkaiye adalah pakaian untuk istrinya. Pakaian itu menutupi kekurangan. Jadi lakkaiye tu tutupi kekuranganna benewe, istri menutupi kekurangan suami. Aja takkeda, "Menjamin kerja." Ya, itu yang bahaya. Pak mega makkoro. Napatama ko Facebook, "Aku menyesal." Iya. Hatiku hancur, nappa mala gambara lope-lope reppa. Naruntuk ni aroane makaleleangi, langsung sabar sai. Ini yang jadi masalah. Itu gaga koe. Kalau ada masalah, jangan coba-coba dikasih masuk di Facebook. Facebook itu seluruh dunia yang lihat. Iya makkokko apae, namo terlambat mi tauwe makkamaja arisan, napatama tokko Facebook. Iya, cedde-cedde masalahna masuk di Facebook. Jangan. Ambil air wudhu, kemudian sholat dua rakaat, minta kepada Allah. Magi nengka yaseng sempajang sunnah hajat, karena setiap hajat kita mestinya kita sholatkan. Pangi, ya ko engka aga, engka aga tabutuhkan. Sholat. Jadikan sholat sebagai media untuk langsung sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu sempajangnge pakkakkasa memetto alat untuk sipabbicara langsung siba Puang. Meki lao Jakarta bisa naik mobil, tapi metta. Di sitengnga uleng nappaki lettu. Meki masija-sija, aga, akkapala waeki. Oh, mungkin 2 hari 3 malam. Tapi melo mopi malessi na iyaro, appasawaki. Mai, 4 jammi nawedding lettu, tapi engkau pamalessi, aga, attalipongi. Doa mungkin ada penghambat. Tidak semua doa langsung diijabah. Kita sedekah mungkin butuh proses. Tapi titip doa ke orang lain mungkin juga butuh proses. Tapi ada yang paling cepat. Assempajangi, langsungi mangillau ko Puang. Cuma kadangkala kita sholat, purapi massempajang, nappa millau doang. Biasa moki mangillau doang ko laleng sempajang. Kenro wettu tonroi mangillau doang? Sujud terakhir. Ah, ciddimi onro tonroi mangillau doang. Yang pertama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leppangi, aja naleppakengi lillah, atto ati tapake, aga ibutuhkan. Yang kedua, waladdallin, sebelum membaca amin, minta di situ. Yang ketiga, pada saat sujud. Bukan sujud terakhir saja. Okki lalenna sujud e. Ya ko ibacani subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketika mengagungkan Allah, maka minta setelah itu. Di sujud terakhir, kita minta agak lama. Kemudian tahiyat, sesudah fil alamina innaka hamidun majid. Ada dua doa di situ. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Tapala muiro? Ha? Ha, tapala iyaro. Makkedai Nabitta napodangi Muaz, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi sholatikum." Wasiatkan ko Muaz, aja mututui sininna sempajammu. an taqula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika." E Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lokko ridi. Wa syukrika, tabantu tokka mancaji ata sukkuru, wa husnil ibadatika, tapancaji pakkasiwiakku adalah ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa degaga sempajang sukku, Pak. Kadang engka toko katabbere'na makanja, tapi okkui patehe lesse. Kadang okko mopi do titena lesse, engka lalo tau depa namakanja lempuna nakatabbere. Allahu Akbar. Oh, be. Massempajangi kajili-jili, barasingangi te nasellani oro barasingangi katoko tania. Massempajangi. Karena memang kita sholatnya tadi itu agak berat. Narekko massempajang pi nappa mi pattuju ati. Mestinya apa tajagai sebelum sholat? Yang pertama, pakaian yang tapake. Ya ko iyaro pakaian iya patapake ko meki massempajang, insya Allah nabantuki khusyuk. Ya ko puraki massempajang taludungi, tapi mega makkunrai okko kampokku, de nako Soppeng. Maddempa i matu ibu-ibu e, Pak. Mega makkunrai ko kampokku, ya mau dasterna napake mabbaja bale, ya mato napake mabbissa penne, ya mato napake mappel, ya mato napake mannasu, ya mato napake massusu bolo, ya mato napake massusu pusa, ya mato nonri pallulukangi limanna, sisenna tama wettu sempajangnge, lao bami majjenne, nappa nalapiki salisapa, nappa napake massempajang. Padahal engkana bolo'na, engkana pusa'na. Okko kampokku, de to nako ko Soppeng. Engka ko Soppeng? Eh, Bu, narekko engka pakeatta masiriki pake lao siruntu Pak Bupati, mestinya lebih masiriki pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Wajunna Nabitta, waju sholatnya ada dua. Iyapa napake Nabitta ko meloi massempajang. Baju yang dipakai Nabi tidur itu juga ada khusus. Jadi usahakan nengka wajujutta, melopi ipake massempajang nappa ipake, iyana purani ipake massempajang, kita buka dan kita gantung. Nabantuki khusyuk narekko makkiro pakeatta, narekko iyapa nipassadia ko meloki pake massempajang. Carana, iyaro wajujue tasappai wajujutta yang betul-betul tidak ada pengaruh haram di dalamnya. Kega yaseng, narekko engka haddese'na Nabitta, narekko engka tau melli pakeang, 10 dirham nalliangngi. Ini dalam hadis. 10 dirham dia belikan, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, kemudian dia pakai sholat, kata Nabi, maka sholatnya ditolak. Makanya ko engka wajujutta, usahakan iyaro wajujue betul-betul makkeda mapaccing memang poleanna iya wajujukku. Ya ko engka hadiah caleg, tapalesse-lesseni jolo. Itu ga caleg ko di? Engka. De nawedding masekke caleg e, mesti mabbage-bage. Kalau mau jadi anggota dewan, mesti banyak bersedekah. Jangan menyogok, tapi bersedekah. Taniakeng idi mabberewe makkeda, mudah-mudahan barakka'na passidekkaku, napasiruntu'ka Puang Allah Ta'ala hajatku. Aja tapodangi ero te makkeda engkai muala werre'e, ingerrangi tanggal seko, nomor seko. Nah, jangan, kasih saja, bapa tapodang, tabe millau tulungnga, engka hajatku makoe, tillau doangengnga, mamagi-magi napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku, maka itu adalah sedekah dan itu adalah doa. Itu dibolehkan dalam agama. Ah, jaji de tu polokkomi tu nia'e, aja takkeda engka dia tu mabbage-bage, tama ranaka. Belum tentu. Mega memang tau makkoro, Pak. Laoi umrah te, kemudian dia foto-foto, nasaka tu melo yacang. Tania tau melo yacang, alena malasa ati. Sukkuru mi te lao Makkah, alena malasa ati. Tamai warungnge tauwe, kemudian engkani anre sipulung, lai traktir ko sibanna napoto. Menu makan siang hari ini dapat makanan gratis dari sahabat lama. Wah. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Wah. Langsung napenre ko Facebook, langsung makkeda, melo sia tu yacang. Papita maneng anrena. Padahal sukkuru mi tauwe, na alena mannoko-noko. Berarti tania tauwe ria, tapi alena malasa ati. Kan begitu, tergantung dari niat. Makkiro. Jaji aja tasalah paham, ko engka gaga, Pak, Bu, langsung cede-cede. Kadang memang kalbu ini yang susah diatur. Jadi aja tamagampang, engka mi tau massemme nasa iya sinanu iyaro. Tau malasati maneng itu. Ye, de to gaga jio ko pa tau sisala bali bolana. Ha? Engka? Wah. Aja tasisala-sala, Bu. Ya ko ciaki sisala magampang, ke pappagurunna Nabitta. Setiap makanan yang kita masak, hendaknya kita sedekahkan ke tetangga. Namo maga masalae, pasti mudah dia memaafkan. Aga naseng, we, wingerra kasi pappedecenna lokko ridi. Tapi iya ko mamelliki bale loppo naita menre bolai wicca, nappa degaga tapanollo ko bolana, cede-cede mitu masalana, pasti sisalaki. Magai? Karena tidak ada pengikat. Nah. Iya tu ampai taroki passengereng mabbali bola. Ina tu ampai makkeda Nabitta, iya ko engka gaga inasu, namaserru baunna, nimaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangi, madosaki. Iya. Aja takkeda, niga suroi mimmaui. De, niga suroi mannasu. Makanya, makanan yang kita hidangkan di rumah, yako meki mite barakka'na, tabawangngi bali bolata cedde, yako tanre yatu pasti malunra. Magi je ko tauwe pabawanna makanja yanre. Yako idi makkibua de napada. Sanggara nabawangi te lo kakeppi tapi maka lunra. Idi massanggara lo kaloppo tapi de namakanja. Magai? Nasaba depa napurani lau doang malaika. Kapang ibawai anrewe lokko tau ya sidakkang itu didoakan malaikat dalam perjalanannya. Makanya malunra tu pabberena tau ene ku idi makkibua. Makko memettoi. Karena sudah didoakan. Makanya ko engka tau cede-cede malasa, cede-cede kembu wettanna, cede-cede mapeddi wettang, lasa tau sekke iya tu. Alena maneng mi manre anrena. De to gaga koe? Nappani appalanna ko ipanrei tauwe, 40 essona 40 wennina nappa cappu ko wettanna. Setiap dia melaksanakan sholat, kita didoakan malaikat. Iya ko yolli tello massempajang, ciddimi wettu tololongeng appalang. Tapi iya ko ipanrei tauwe, 40 essona, kita selalu dapatkan doa para malaikat. Jaji kene engka lebbirenna, Pak, lebbiremmui molli itello manre, na iya molli massempajang. Ko pahalana melo ilellung. Karena lamanya. Makanya mentraktir orang itu penting. Ya ko tamaki warungnge manre basso. Nangka tita tau makkeda, "We, tau manu-anu kasi ero ko wita-ita ye." Takebbi banni aja na podai kada wajar ko aja na. Takebbi banni pabbalu kada tanottona apa siaccoranni ero sidde laleng. Sedekahnya yang seperti itu, itu bisa mendatangkan keberkahan besar. Apa iya tu passidakkae engka mariase appalanna, engka to mariawa-riawa, engka to mariawa, engka to kedde tongeng gaga lolong okko suri monro ko milino. Kega yaseng matanre appalanna, narekko iyaro passidakkae, tania idi tentukangi. Tau millauwe tentukangi. Tapi ke Ustaz, engka tau mangillau sumbangan, talebbanni goncing onro addita. Maraja bata-bata ki. Talebbanni, kadang ke tu di kokore lala loni mala siaga metala. Tulle ga iyaro? Oh, pada-pada moki pale. Yang kedua, ya ko de tulle ro pake yang kedua. Tapammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10, di 5000. Yako lalui celengangnge akkapejjangngi, takoti silampa aja tite kada disiaga, masukkan ke dalam celengan. Itu ada hadis qudsi. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Iyo po idi maderri gattang menre, soro pe mattama. Salah gattangi gare. Makanya Gus Dur naselle gambara'na die. Di 100.000 gambara'na Soekarno, majjase, massongko. Di 1000-e Pattimura. Mabbangkung, de nabbaju-aju. Makkeda ko meko lo masigi'e, sappai majjasae siba massongkoe di mubawai. Ya ko meko lo darae mabbangkungnge muala. Tapi idi sibalikanna, makanya tu di 2000-e, Pak, sibawa di 100-e pura mappangewang. Makkedai di 100-e, Allah, kenro pole di 2000. Massamamoki jajo ko pabarre bangka tappa teddekko. Ittana usappako dole runtuko. Usappako ko kantonna Pak Camat deko gaga. Okko pabbalu ulawengnge usappako de tokko gaga. Kui pabbalu oto de tokko gaga. Makkedai di 100-e kenro pole, naburu manenni je tu lelemu e. Iti mania idi, kanja'na mopa tuli metto mopi e. Makkedai di 2000-e, makko memang kasi iya, iya kui parikantonga tuli ajjejjekeng ma. Tenangka nileppi ka tuli kemmi jemmu ma bawang. Makkeda kega ko pe pole na de nangka uruntuko. Okkui pabbalu oto usappako de tokko gaga, nasau de menga gaya kasi okko tu. Okko ma pabbalu lara e tu engka. Makkeda di 100-e, najappa tu iko e, tappa mette di 2000-e naseng kato onro di 100 de to nangka uruntuko. Nasa kenro, nasa ko celenganna masigi. Makkeda di 100-e engka bokka, iyami ko iya igattai soronga pe mattama. Makkoto ko Soppeng? Ah? Iya mani ko millau doangi melo mega ni lau, alenga oto Puang, alenga anu. Iya sanna massumba 1000. Makkeda malaika, kasiaga piati tambai, nappa genna. Kan, stres memang malaika tataro. Iya tu ampai, ko to millau doang, massidakka, pegai-gai passidakkata, doa istiqamah. Aja na berubah-ubah. Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Na Kamisi pi nalaporo malaikae. Makanya kita puasa hari Kamis, karena hari Kamis pahala dan doa disetor. Hari Senin karena Nabi lahir hari Senin. Iyako Kamisi onronna pahalae sibawa paddoangeng ilaporo. Nabi mau kalau pahalanya dilapor dalam keadaan berpuasa. Makanya mappuasa ko Kamisi. Iyatu ampai Sining, depa nilaporo. Selasa belum, baru dicatat. Rabu icatat, Kamis baru dilapor. Iyako Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto, malaika mapeddi ulu. Depa je ulaporo, ina berubah. Iya kan nawa-nawai dia. Makanya aja takkeda, magi je apa doang aku Pak Ustaz, suli massempajang matoka, massidakka matoka, millau doang matoka, maje pede natarima-tarima Puangnge, pekko lo natarima natuli berubah-ubah. Maga kongka anakta, Sining, "Mak, belikang ka sepeda." Salasa, "Mak, belikang ka motor-motor." Bajanna, "Mak, belikang ka sepeda-sepeda." Malesi, "Mak, belikang ka baju baru." Palingang es krim italliangi namekko. Kada iya miawa dielliangi namekko. Cedde ongkosokna. Makko matitu idi. Hari Senin minta ini, Selasa minta ini. Depa nilaporo. Tacoba ni gare istiqomah minta 40 hari. Iya kongka anakta, "Mak, belikang ka sepeda-sepeda." Meki lo kantoro, "Mak, belikang ka sepeda." Engka ki rewa, ada mega sepedaku, "Mak." Meki matinro, "Mak, belikang ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakta, "Mak, belikang ka sepeda." Kongka dita pasti talliang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Aja na taccico-cico. Cedde-cedde, massempajang loro melo sepeda, sisan massempajang asara melo motor. Makkeda malaika, "Jolo-jolo." Silalona seddi gonna sepeda mana kasara. Lessi. Jangan berubah-ubah. Nabi Musa lagi manessa Nabi berdoa 30 hari, ditegur oleh Allah, tambah 10 hari. Cukup 40. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, "Ijabu doa arba'ina yauman mania." Yako melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona 40 wenninna jangan rubah. Nah, tapahanni? Kemudian, yako meki millau doang, ada pengantarnya. Nomor siddi, salawat, supaya tabbukkai pintunna langi. Karena yako dena to massalawa, dena tabbukka pintunna langi. Doa tidak akan sampai. Yang kedua, tabaca surah Al-Ikhlas. Atau subhanallah ke-11, alhamdulillah ke-11, Allahu Akbar ke-11. Iyaro kaki subhanallah, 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 tabaca ke-11. Alhamdulillah ke-11, Allahu Akbar ke-11. Nappaki millau doang. Iya ko meloki langsung engka to, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu yang disebut dengan Ismul Azam. Tapalani? Depa? Kulu Allahu napale. Tapalamo kulu Allahu? Alhamdulillah. Ya ko de tapalai mate bawani. Iya. Itu baru doa. Tapi engka wettu tabbukka pintunna langi satu malam penuh. Itu enam malam dalam satu tahun. Kega yaro? Tengerangi malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan setiap malam Jumat. Ya komeki millau doang, okoki ro mangillau. Tapi ulama kita yang lima malam itu dipastikan. Malam 1 Rajab itu nurnya Rasulullah dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah. Malam nisfu Sya'ban adalah malam ditentukannya takdir seorang manusia sampai satu tahun ke depan. Malam 9 Zulhijjah adalah malam pengampunan, di situ malam hari Arafah. Malam 10 Zulhijjah itu adalah malam hari raya Idul Adha. Di situ doa mustajabah karena pintu langit dibuka sampai pagi. Kemudian malam 1 Syawal itu juga malam hari raya Idul Fitri. Sitongenna, iya ko engka tau de natinro ko tu ennengnge wenni, beribadah semalam suntuk karena mencari ridha Allah. Makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, iya ko mate iya tu tauwe, de natenrai wujuna tanah, nasaba dia akan dijemput langsung oleh malaikat. Terbukti gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang di kuburannya. Nasaba yang memasukkan ke dalam lahat itu adalah gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Dan beliau pernah memberitahu saya, makkeda itu gurutta, upalenna'na ko calori e, tadde toni sa napawalung. Itu. Dan dia adalah muridnya gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, atau disebut dengan Guru Ijai. Itu di Kalimantan. Makanya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni, insya Allah. Sitongenna itu ko lepperengngi kita begadang untuk berdoa bermunajat kepada Allah. Ya makkunrai edi maddoja mato mannasu burasa. Witami jakku, Bu, de to meppajai. Sudah hampir 1 jam. Kemudian, upasengi, ini masalah khusyuk tadi, kita kembali khusyuk. Kalau mau khusyuk tadi, pakaian. Yang kedua, jenne. Tapakanjaki jenneta. Maka tapi kiasa makanja lemo, Pak Ustaz? Oh, ndak. Wudu itu niatkan memang. Kemudian baca basmalah, cuci tangan. Di situ kita teguhkan dalam hati, "Eh, Puang, tajagaiwi limakku, aja napoji male anu masalah. Napigau anu masalah." Ya ko makkalimommoki, bersihkan mulutku dari ucapan-ucapan yang menyebabkan engkau murka. Ya ko majjulu mataki, jagaiwi pakkitakku, Puang. Aja nitai anu taceccai, Puang. Ya ko mabbissa limaki, jagai limakku. Ya ko kanangnge bissai, tapancaji ya limakku lima yang menerima kitab catatan amalku kelak di hari kemudian. Ya ko lima abiowe, aja naiya kasi limakku pottarimai kitab catatan amalku ko suri monri. Ya ko isappurui ulue narekko ulue, eh, Puang, tapaccingiwi pikirakku pole ri anu masalae. Iya ko doccilie, jagaiwi parengkalingakku aja nangkalingai anu taceccai, Puang. Iya ko ajewe, tajagaiwi ajeku, Puang, aja najokka lokko anu de mupojiwi. Antar memang dengan doa. Pura iyaro matu, aja tannanna-nanna, assikkiri'ni bawang, matai ditundukkan, aja nakajili-jili. Yuk. Mita maneng. Tama masigi'e, laksanakan sholat sunat tahiyatul masjid. Tapi yang ketiga yang paling berat adalah makanan. Jagaiwi anrewe, usahakangngi ko meloki khusyuk massempajang, setiap meloki manre, usahakangngi engka jenne'ta. Iya nengka mo jenne'ta nappaki manre, mabbarakka anrewe. Bismillahki nappa manre, baca doa sesudah makan. Makkeda lalo tau panritae, sebelum manre ko na, alai anrewe mimauwi, bacangngi salawa, nappa muamma iyaro nappasa'mu, nappa muanre halusu'na. Kassara'na, pala yoloi halusu'na dengan salawat, nappa muanre kassara'na. Iya matotu napake tauwe, narekko cia nakenna lasa polokko anrewe. Bacara ogina ko mi pabbicara ogi, polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, polokko matokka Nuru Muhammad ipancaji. Tama ko musiruntu Nuru Muhammad mancaji pabbura. Makkeda guru te ko manre ko bembe de nakenna ko kolesterol. Iya tu pabburana. Nah, iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco bacana. Tapalani. Alhamdulillah. Ndak usah takut makan kambing. Ya, opu idi nappa ita bembe, na sumpat ita mentadi cakkongi. Tappa masela, tappa cakkonna. Depa nanre bembero. Ah, makanya iyatu sitongenna agagae sipa'na mitu maderri makkasolang, tapi yako naleggai Puang Allah Taala sipa'na de nakkasolang. Apie sipa'na mi mattunu. Nabi Ibrahim itunu de nanre api karena naleggai Puang Allah Taala sipa'na. Aga nabaca Nabi Ibrahim nalegga sipa'na api? Ha? Tania. Tania kulna ya narukuni itu, Allah yang mengatakan itu. Aga penasa Nabi Ibrahim? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Iya tu nabaca. Nassabari nakkeda Puang Allah Taala, "We atakku, iya pe narennuang mewaiwi." Napodangi ape, "Kulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim." 40 essona ku ilaleng apie, de nanrei api nasaba sipa'na nalegga Puang Allah Taala. Itu caranya tawakkalnya para nabi. Jadi de tu gaga sitongenna, iya mana mitu napake gurutta. Agi-agi Pak Bu, alai pabbura. Kemudian, yang keempat khusyuk, agapi? Ah, iya marejji-rejji toe. Purani onna anre, pura toni jenne'e, pura toni pakeangnge, yang terakhir atie, at-tazkiyah. Ah, iya de nawedding matanre ati. Iya ko makkeda tania bangsanaku, ah, itu. Nah. Iya nengka tau cedde-cedde, iya mitu, ah, bahaya itu. Jaji matanra tu tau melo yaceng. Iya nengka tau mabbicara nappai 5 menne na siratu na iyakna. Tau melo yaceng iya tu. Kega yasa kada niga je murusi ro masigi Al Muhajirin, nasa, oh iya okko tu murusi, iya mi massering okko tu, iya mi patu lampu tu dia, iya to mi atu tu lima bang okko tu dia tu gaga murusi ko tania iya. Katiano lo mabbere jama, iya mi atu nassabari nalo, dia tu namakanja kene tania iya, ita bawani anu na iya mi atu manu, iya mappatu lampu, iya manu. Nappai 5 menne mabbicara na siratu iya na tau melo yacengi. Nah. Matanrang, lima tu bicaranna te ni rissa tikkeng makkeda tau makkoe. Iyatu tau panrita cinampa nissengi, Pak Bu. Karena memang dia pelajari. Namo tu modele'na mite rissa to. Iya nengka tau marenni sala-sala tau kalasi. Kiasa tau marenni sala-sala. Iya kirite jokka marenni, tapi ko situdangengi maraja, iya tau makke tu aja tasibawangi dangkang, nakalasiangi. Tasappa-sappami ko engka tau pura balleki kalasiangi, tite tanja'na. De naleppa polokkoe. Yang kedua, nengka tau bukku inge'na, makalasi toto. Aja mo karawa inge'na. Yang ketiga, iya nengka tau mappalisu aninna, mappalisu layawa ko cappa'na, iya ko engka gana lengi, aja mo tamario, apa nala pe mamatu. Itu. Iya nengka tau malebba arona, namalampe, berarti tau masegga iyatu. Iya ko engka tau malampe amputuna, paccanringeng. Wah, aja moga mapparessa. Iyanatu ampai biasa ko engka tello makkutana ko gurutta, makkedaga wedding ujama madeceng, makkeda gurutta aja lalo mudangkang. Apa nisseng makkeda to kalasi. Nah, makanya ulama dari dulu kalau dia melihat orang makkeda, oh, tau makko memang. Sebenarnya di kepolisian itu tahu yang begitu. Ada memang watak-watak khusus itu makkeda, iya ko 10 tau iya mi wedding tau makalasi. Memang ada dalam psikologinya itu ada dan itu diajari oleh para ulama. Sebenarnya ilmunya itu banyak. Itu paddissengenna tau panrita riolo, Pak Bu, luar biasa nasaba walli. Iyamiro napake we gurutta riolo, de nakkeda bid'ah, de nakkeda haram, de nakkeda sesat, de nakkeda musyrik. Dia hati-hati menetapkan itu. Makanya kalimat yang dipakai aga pemmali. Nah, itu lebih arif. De nawedding manu nak pemali sanre okko pintue. Pemali masserri teko wenni okko bolae. Magai? Ada di kitabnya Imam Sarnuji. Kalau orang ngaji kitab, temukan kitabnya Imam Sarnuji, dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu dia akan temukan. Siapa yang bersandar di daun pintu, itu 40 hari rezekinya tertolak. Nah. Dan kalau dia kena penyakit, sanre moki, sanre moki, sanre moki. Masela bawang, Ibu. Kalau dia kena penyakit, itu susah disembuhkan. Dia diruqyah berulang kali, kalau dia kemasukan jin, itu susah sembuh. Iya nak de paruqyah, rewa si malasa. Itu makanya jangan coba-coba. Yang kedua, jangan menyapu di malam hari, menyapu keluar, karena itu malaikat rahmat akan pergi dari rumah. Yaitu yatte masseri tengah benni. Makkeda gurutta, iya ko mesti masseri ko nak nasaba engka gaga melo mpaccingi, serri lao laleng aja na lao saliweng. Nappa mupulung. Orang tua dulu itu mengajarkan. Aja mulappessangi wajujummu mabbenni saliweng pola. Nasaba nonroi jing mabbenni, iyanatu namaderri engka tau mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yopo idi massessai pabbenni saliweng. Bahkan makkeda gurutta, iya ko mabbenni sessai, sessai pemeng nappa mupake. Itu. Itu bahayanya itu. Itu mega. Aja mattoba kanuko kuilala kamara. Karena jin yang dibawa kuku itu akan tinggal, nasabari de mulle matinro itu ko kamara, mapella hawana tu jin kanuku. Cuma dia mengatakan pamali. Kemudian, de nawedding yallulluka wajuju mattangangnge ipake. Karena itu menolak rezeki 40 hari. Kega yasa biasa tidi HP yallulukang okko wajujue, kacamata yallulukang okko. Itu ndak boleh, pantangan itu. Ya nengka tau massappa-sappa dalle najama iya tu de nulle malomoe dallena. Yang paling parah, kongka waju-waju iludung dengan alasan mau dicuci, yallulukang, itu pantangan. Makkedaki memui sessa ko bajai. Kecuali pakeang de nanipake nialluluka, de namarigaga. Tapi iya ko pakeang melo mopa ipake, tapi alasan makkeda melo mui sessa, tallulukangi aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madeceng. Itu tantangan yang banyak orang ndak tahu, Pak. Padahal itu pamali. Makkedani tomatoatta riolo pamali dan ada di kitab hadis. Pada mui ko to mattoba, potong kuku dari kanan, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari, supaya de nakennaki lasa oli, termasuk pano tidak kena. Ya ko engka tau nakenna tu mabbalo-balo olina, de mi nakko tu batena mattoba. Itu dalam kitabnya Hujjatul Islam, dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Jadi ko to mattoba, pajjelloe, jari tengah, jari manis, jari kelingking, ibu jari sebelah kanan, baru pindah ke kiri, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari. Supaya de nakennaki lasa oli. Kemudian memotong kuku itu 3 hari, Senin, Kamis, dengan Jumat. Nah, setengahnya itu sudah diatur, Pak. Tapi engka tu barakka sitongenna. Ko tamaki bolata bere sellengi, nappaki baca Qul Huwallahu. Tabaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, tabere sellengi malaikat rahmat. Supaya iya tu bolae matennangi monroi. Iya ko ibaca, nappaki baca, ko bere sellengi nappa ibaca Qul Huwallahu, kita tidak akan fakir tinggal di dalam rumah itu. De takasiasi monro itu boleh sampai anak-anak keturunan kita itu dijaga. Tapi iya ko meki yale dalle pappada wae bosie, engka tu pappagurunna gurutta Syekh Muhammad Karim Al-Hafizi bil Yamani, aga naseng, baca empat surah ketika matahari mau tenggelam. Kega yaro, wal-laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi sekitar 7 menit sebelum masuk maghrib, tabaca lalo iya eppae surah. Pada tu wae bosie dalle tapole ri lagi napaturungangi Puang Allah Ta'ala. Itu mudah. Wal-lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. De to tu nakennaki guna-guna. Terhindar. Iya ko de tulle baca iyaro, iya ko meki matinro, baca basmalah 21 kali. Pattungka ko jarinna limae. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Akka 21. Jari tangan 10, kaki 10, pusar satu kali. De nenreki panga bolae, de nakennaki ilmu hitam, kemudian tidak akan diganggu jin, dan yang keempat tidak akan kebakaran rumah itu, dan juga tidak akan kebanjiran, kecuali ko ki wiring saloe mabbola. Nah, itu. Itu doanya. Kemudian, iyaro sitongenna, ko meloki mancaji manusia yang beriman. Wah, marejjing-rejjing iya, Pak, Puang Allah Ta'ala mi tentukan yasengnge teppa. Alena mi patanu ko atie. Makanya iman itu Allah yang kasih. Kadangkala Allah menguatkan iman, kadang melemahkan. Tapi engka sikkiri'na supaya makanjai teppa aga, la ilaha illallah. Carana ibaca, aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha. Tidak. La ilaha illallah. Itu talakki langsung dari Rasulullah ke Sayyidina Ali itu. La ilaha illallah. Tebal. La ilaha illallah. Akkatellumi tabaca yero, pasti merinding bulu-bulu kita itu. Karena itu tembus. Jadi ako makkeda bami, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Namo kasiratu, la ilaha, la ilaha, la ilaha. Bedakan. Coba gare bangun tengah malam, sebentar sebelum sholat, sebelum berdiri, baca itu. La ilaha illallah. Dari mana? La ilaha illallah. Makanya itu biasa ada orang, la ilaha illallah. Nasaba dari bawah pusar naik ke ubung-ubung, kemudian masukkan ke sebelah kanan, baru tarik ke kiri keluk. Isi itu. Nah, itu. Jadi itu yang sanad sebenarnya, cuma kadang kita ada yang la ilaha, la ilaha, la ilaha. Karena tidak mempelajari secara bersanad. Iya. Tapi saya tidak usah terlalu bahas ke situ. Sijani lebih. Kemudian, wah, dipegere. Nyaman nyawana. Saya sebenarnya dari Pangkep, Bu, dari pulau, bermalam, sempat bermalam di Makassar. Jadi ternyata Pangkep itu banyak pulau, Pak, ya. Dari setengah jam, setengah jam pindah-pindah ke pulau dari pulau untuk ceramah, baru kembali. Jadi alhamdulillah, saya mohon maaf ke panitia. Sebenarnya saya ndak tahu jadwal itu karena media sosial. Tapi saya tidak punya tim, Pak, Bu. Terus terang, saya ndak ada tim YouTube, tidak ada, ndak ada. Yang rekam itu kayak ini, yang teman-teman yang ikut saja merekam untuk kemudian dia sebarkan. Jadi saya ndak pernah baku urusan dengan media sosial, dengan ini, ndak. Jadi saya tidak mau kalau bersentuhan dengan masalah itu. Yang rekam silahkan upload yang mau upload. Jadi saya ndak pernah punya masalah dengan, kalau jalan itu jalan sendiri. Jadi ke Kalimantan, ke mana itu selalu jalan sendiri. Makkeda gurutta biasa nappasengeng, ya ko yolli ko maccarama, Nak, ko cediddimu yolli, cediddimu nalao. Pak, ya ko dua ko tulao, dua nongkoso kita na ciddimi maddakwah. Tuh, pesanna gurutta. Salama mulle mopi bawai barammu, iko bawai barammu. Nabitta lagi lao pasae mabbalanca, alena wiccangi baranna. Aja na tauwe bawakko barammu. Itu pesannya gurutta. Dan itu yang saya pegang sampai hari ini. Makkeda itu dakwaena, de itu namagampang. Tidak mudah. Kadangkala dakwah itu yang membuat orang lalai. Jadi makanya saya selalu mengatakan mohon doanya. Karena jadwal saya itu sudah full, mulai dari Rajab sampai Ramadan ini sudah full. Jadi alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi, makkeda panitia dari tahun kemarin. Sebenarnya saya itu biar satu hari sebelumnya, kalau tidak ada acara ya pasti insya Allah. Jadi tidak ada dibilang harus sekian tahun baru dipanggil, enggak. Ya ko makkeda engka acarata matu koni kada degaga, ya bisa ada waktu, bisa begitu saja. Jadi karena jadwal itu kan enggak tersistematis memang. Dan saya tidak punya tim untuk mengatur itu, saya sendiri yang ngatur. Ko engka mattelepon langsung masuk ke saya. Jadi ko meka paja maddakwah magampang, saya ganti nomor HP saja, selesai. Iya, saya itu enggak ada beban, Pak, Bu. Kalau mau tinggal di pondok ngajar, cukup cabut nomor handphone, tinggal di pondok mengajar, selesai. Jadi sebenarnya mudah. Kehidupan ini jangan dijadikan beban, jangan dibikin susah. Idi mi tu masussa, ka dua mi je tu tugasta idi tauwe, Bu. Berusaha dan berdoa. Urusan terakhir serahkan ke Allah. Mabbaluki, ko purani mabbalu, ilodongi, ya ko de natarala, aja tu masussa. Tarala, mappatarala tau aja takadempu memang guru baca-baca. Engka memang napake-pake. Sisenna mabbaluki, tarala duna tau de natarala di te dute, makkedaki, "Ipole memang ija gessa-gessa nukona." Tau malasa memang mi ya. Iya. Kan begitu. Ndak usah berdoa, yang kedua berusaha. Iya na tabbuka balu-balu, na nappaki millau doang. Serahkan kepada Allah sisanya. De na mungkin ko napatuki Puang Allah Ta'ala de nalengi dalle. Ndak usah takut. Yang penting engka ijama, aja tonro bawang. Ya ko monro bawangi, baca suratul Waqiah. Baca Waqiah. Sholat duha empat rakaat. Aja na dua ya, Pak, ko dua rakaat itu, de nagenna, Pak, burottu. Maka de Nabitta, sedekahnya tubuh, duha dua rakaat. Iya ko patanrakangi, itu tidak akan fakir hingga meninggal. Iya ko ennengngi rakanna, akan masuk surga melalui babu duha. Iya ko arua rakanna, lolongeng pammase. Jadi iya ko dua mi nappa melo sogi, pajaiwi. Na satu lima duha mo ka, Pak Ustaz, mape de sogi-sogi. Sedekah dua. Pajaiwi. De naddapi. Iya ko engka kaluku 4 metere, na 2 mi metere pakkodotta de nalettu. Tapahani? Karena memang hadis, dua rakaat sedekahnya tubuh, empat rakaat tidak fakir hingga meninggal, enam rakaat masuk ke surga melalui babu duha. Ya, maka dapikku ni pia, Pak Ustaz, arua apa ujama? Ya, talamana pole yawa. Tak ambil semua dari bawah. Iya mi narekko dua rakangnge mi, iya mi tu bawah. Pabbura watakkale, karena tubuh itu hanya pinjaman, hak pakai namanya. Makanya jangan dirubah-rubah. Alis lurus, jangan dibengkok. Pada tikungangnge tama. Mega apa tu makkunrai, bo? Lao bottingnge, bo, maka bello. Nabalo ninga'na. Bulu mata isambung, mappamula anti badai gangka anti tornado. Alis dikasih pindah naik ke atas. Nakkellu napa napaleko menre. Nasa makanja, Pak Ustaz. Aganna makanja, nasa tita ke televisi, Ustaz, macantik, mageretta irita ko menre. Oh, cocok ni. Peleng India nita. Ya India e matanre inga'na, malibu matanna, makerraninna. Yo puidi linro cedde inga penya. Pili maponco, mata macike. Ikellu nappai paleko menre, mata napada sampa boro motoro tassi. Dega modele. Teto gaga koe. Jangan dirubah, Bu. Mempercantik boleh, merubah tidak boleh. Karena hanya hak pakai, bukan hak milik. Kalau baju boleh dimodel, karena kita yang punya. Tapi kalau tubuh ini biarkan perindah saja. Percantik. Itu kenapa Allah murka kalau dirubah, karena de nakkoro nalengngi. Itu sudah, Pak, Bu. Syukuri itu. Maka mako tidak, engka maneng motu maka da macantik, macantik. Ndak usah nukan, Pak, Bu. Makanya kalau menikah jangan cari yang cantik, cari yang jelek. Magai, ya ko cantik, nanti berubah jadi jelek. Tapi kalau yang jelek, insya Allah tidak berubah jadi cantik. Makanya guru teko meko menikah langgeng, cari yang jelek. Nasaba orang jelek tidak pernah berubah jadi cantik. Tapi jelek dan cantik sebenarnya yang paling utama adalah iman. Ya ko makanja i teppa'na, insya Allah. Pak, iya makkunrai itu saya kasih tahu, inti dari segala kesuksesan ada pada perempuan. Kalau saya bukan laki-laki, Pak. Pejabat yang hebat itu lihat siapa yang di sampingnya. Itu terbukti. Coba kita lihat. Ndak usah kembali ke Rasulullah. Khadijah ketika wafat, itu kan drop langsung. Coba kita lihat pejabat. Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai dia. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat. Siapa yang tidak mengakui dua kali jadi presiden? Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Kenapa? Wanita yang ada di sisinya itu adalah tangannya lembut dan itu yang membuat pintu langit terbuka. Doanya wanita itu, Bu, tiga kali lebih cepat diijabah dari banding laki-laki. Makanya coba lihat, siapa laki-laki yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu kuncinya. Tapi siapa yang coba-coba menyeleweng, Jangankan pejabat, Pak, jangankan pengusaha, ndak usah pakai pejabat pengusaha. Kita lihat saja kiai yang tinggal di pesantren, hafal Quran 30 juz, hafal ribuan hadis. Setiap hari sholat berjamaah, tapi kalau dia mencoba menyeleweng, dia akan jatuh sejatuhnya. Padahal dia sudah hafal Quran. Apa kekurangannya? Apalagi kalau orang biasa. Makanya saya selalu bilang, kalau kau mau sukses dan berkah hidupmu, nampakkan kasih sayang yang besar kepada istrimu. Itu kuncinya. Kemudian ibu-ibu itu hendaknya berdoa. Di sujud-sujud terakhir, Bu, illau doang, doakan suami. Saya selalu begitu. Titip doa ke istri, titip doa ke ibu. Saya titip doa ke situ. Ko engka gaga makkeda me tabe, illau doangengngi nasaba engka ko saya punya hajat begini. Doanya itu lebih cepat. Apalagi kalau perempuan hamil itu luar biasa, Pak, Bu. Cuma kadang makkunrai tuli makkeda reke. Sedih na sempajang lakekku, Ustaz. Main, main, main. Iya. Tapi biasana, Pak, aroanewe mappanrasa-rasa, iya makkokkoa mega toni makkunrai mappanrasa-rasa. Iya. Maega. Iya. Jadi hati-hati ki, apalagi te makkunrai, makkunrai, makkunrai. Aroane. Ya cipira mini laleng, ciki-ciki deh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Pakanjaki servisna. Iya, tu biasa sandala mi ninna tauwe, ulaweng ninna tauwe, motoro ninna tauwe, makkokkoe namo lakkai tu ninna tauwe. Iya. Maega pangalakkai tu, Bu. Magai, 1 banding 7. Ciddi aroane, pitu anak dara. Bayangkan ko pura botting, berarti engka anak dara, enneng anak dara, de' gaga tawana, de'pi gaga janda. Iya tu janda bahaya to. Iya. Iya anak dara itu de' to namaladde mappakatau-tau. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi makkokkoe. Wow. Iya. Mabbaju ponco, massalara ponco, mappatuo HP, massiara langsung, napattama kamara, "Aku pengen dimanja." Sere-sere, "Aku pengen dimanja." Mattitto. Engka toni aroane nasa, "Aku pengen memanja." Siruntu. Teto gaga koe. Iya manenna makkoe, Pak. Bombanna lino. Jagai lakkaitta. Makanya sebenarnya ada doa itu, Pak, Bu. Rasul ajarkan, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Insya Allah, Allah yang menjaga keluarga, harta, dan anak-anak kita. Tabaca ro, maponco'mu tu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Makanya servis suaminya baik-baik. Pak, itu oroanewe, kuncinya ada pada pandangan. Wanita ada pada pendengaran. Apa iya namaccamo mabbote oroanewe, insya Allah. Iya makkunrai namaccamo mabbello, insya Allah manyameng nyawana lakkainna. Makkomi tu, karena syahwat laki-laki ada pada pandangan. Makanya konsensus iya tu. Ya ko engka makkunrai de' namacantik, sabaraki. Tapi aroane, namo de' namagaretta ko jagomui mabbote, laku iya tu. Iya. Kenapa? Karena wanita ada pada pendengaran. Iya. Makanya wanita jangan diberikan suara yang keras. Itu dengan lemah lembut. Makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, tapalak nih. Iya. Aja tapasiselei. Iya ko anggun di dapur, mabbello mi bawa de' gaga jaji nasunna-sunna. Apalagi makkunrai makkokkoe mega makkapala. Memang re lakkainna nasa kami tu nanro ko rice cooker, kami tu pakaro kono lobe ko meceke yo pappale yo ko katupare ko, napala maneng mi. Makkeda gurutta, lima makkunrai de' na dipubaine. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai pakkapala. Kega yaseng, makkorona. Engka itu penne ko peti tiga penne, kami tu siru, kami tu siru, kami tu kacakko tu, kami tu penne ko tu penne. Ya ko macakke bale pella, ya ko mawari addangi, lo manu malo tallo ko kampung mote. Awwe, napala maneng mi. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng, pajokka. Nappai tette 7 telluni bola nonri lele maconne macurita yo bunga-bunga. Oke. Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui e. Kega yaseng matinro pi lakkainna kapese kantonna. Kato baine makkuatu, kecuali ero lakkaita kikiri rate borako kalabo cakkong, de' namarigaga. Bacangi surah Yasin na masija makkappo. Iya. Maega tu. Nah. Makanya saya wasiatkan, dalam rumah tangga itu harus saling menghargai. Tapi engka kuncinna, iya ko makanja mui sempajatta, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Kemudian bagaimana cara menjadi orang yang bertakwa? Sebenarnya kuncinya adalah mulai tadi dari makanan, kemudian kita harus menjaga pakaian, menjaga ucapan dan pandangan, kemudian banyak bertawakal kepada Allah dengan banyak berdoa. Engka tu paddoangenna, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Tapala miro, jarang pakai ini yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar." Wal absar itu adalah pandangan mata batin. Jadi, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Ya, ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulana lettu cappa'na, saya kasih tahu, ada satu sholat, Pak Bu, jangan pernah tinggalkan, sholat sunat witir. Aja lalo tasalaiwi. Ya, tapura massempajang sunna issa ko de to mattahajud, atau kita biasa bangun tahajud tapi tidak rutin, lebih baik kita witir memang sesudah sholat isya. Ya, tapurana massempajang sunna issa, awitiri memang ni tellung rakang. Biasana witirita sianrakang? Tiga. Dua satu atau langsung tiga? Ada yang ambil dua satu? Biasa ada dua. Kalau yang dua satu itu apa niatnya? Yang dua, usalli sunnatal witir rakaataini. Heh. Heh. Manengka? Heh. Heh. Manengka Salasa na dua? Rakaatan satu, Salasa tellu, rakaataini dua. Witir ganjil. Usalli sunnatal witir rakaataini. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Makkeda malaika jolo-jolo e. Dena ganjil tu kedua e. Hah? Ah, yang ambil dua satu, usalli sunnatas sofful witir rakaataini. Sofful witir atau usalli sunnata sofful atau ma'al witri rakaataini. Nanti yang satu rakaat usalli sunnatal witir rakaatan. Nah, paham nih? Iya, kalau langsung tiga, Salasa rakaat langsung. Atau mabbicara, wakkatte massempajang sunna witri tellung rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Maka nama lampe ustaz, sakna bani, tellung rakaat po. Allahu Akbar. Itu. Iya. Maneng kemana makkoa. Barakka'na wittirie, siapa yang berwitir, kata Nabi, maka dia menjadi kekasih Allah. Dan degaga tau mannippi makalelea ko mawittiri nappa matinro. Pasti kalau ada mimpinya itu isyarat. Itu kuncinya. Dan orang yang berwitir kemudian meninggal, insya Allah masuk surga, Pak. Makanya ahli witir itu ndak sembarang. Makanya ko puraki massempajang sunna isya, awittiri memenni, nappa lao matinro. Ya ko motoki mattahajju, aja na tawittiri pemeng. Karena la witrani illa fil lail. De nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Ada yang bilang, "Oh, Pak Ustaz, witir kan penutup. De nagaga sempajang i monrina." Siapa yang bilang? Yang dimaksud Rasulullah, jadikan witirmu sebagai penutup dari sholat fardu, bukan sholat sunnah. Jadi aja muawitiri ko pura mangaribi, nasaba engka mopa sempajang isya. Nanti selesai isya, kalau mau witir silahkan. Tapi kalau bangun tahajud, jangan ulangi witirmu. Makanya Abu Hurairah berwitir sesudah sholat isya. Nah, tapaham nih? Ini yang kadang banyak ndak tahu, Pak. Makanya kalau Ramadan, kalau mau witir sebelumnya, silakan witir. Nah, itu ndak masalah. Tapi witir, kemudian ada satu sholat, Pak, terakhir, nanti kalau bulan Syawal, namanya sholat sunnah utaqah. Iya, ko engka tau engka lasanna na jamumu itu, insya Allah akan ada yang mengobati. Iya, ko engka tau engka inrenna na meno waja iya tu tau, insya Allah akan lunas utangnya tahun itu. Nabi sudah janji itu. Kalau ada penyakitnya, ada utangnya, kemudian akan diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya sholat sunnah utaqah. Tapi ya, ko engka tau melo sompa, tasuro alu jama nappa jokka, pasti berhasil di rantauannya. Itu Nabi empat kali bersumpah, namanya sholat sunnah utaqah. Itu di bulan Syawal. Ya, rakaatnya delapan rakaat, setiap satu rakaat surah Al-Ikhlas dibaca 15 kali. Itu dua rakaat, satu salam, masna-masna. Tapi surah Al-Ikhlas terus dibaca 15 kali setiap satu rakaat. Itu sholat sunnah utaqah namanya. Ini ada dalam kitab Al-Ghunyah. Dan satu-satunya sholat sunat yang Nabi bersumpah empat kali, kecuali hanya sholat ini. Makanya kisahnya itu Ibnu Qudamah mengobati anak muda di Mesir dengan jarak jauh. Bermimpi diludahi matanya dan sembuh. Itu makkeda Nabitta, ya ko engka lasammu na dega buraiwi, akan datang orang mengobati bayi itu melalui mimpi. Dan ternyata betul, Pak Bu. Itu barakka'na itu sempajang sunnah utaka. Dan bisa dikerjakan siang di waktu duha, bisa di waktu tahajud. Tapi hanya di bulan Syawal. Lewat Syawal tidak boleh dikerjakan. Sebelum Syawal pun tidak boleh. Jadi sesenna sempajang sunnah utaka itu jarang orang mengamalkan itu, Pak Bu. Tapi ya ko engka anakta massikola pesantren nameki pancaji ustaz, suruh jama iyaro. Insya Allah dia akan dimudahkan lisannya berbicara. Diberikan kalam-kalam hikmah oleh Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.